ti diya fiila. O daa yɛla o ni kpaɣisi li mini paɣa niŋ amiliya maa ni n-dɔɣi bihi ata. M ma, a mi ya ŋɔ nim yɛtɔɣa. Tɔ, pirinla lala maa zuɣu, pirinla ma ni wum o yɛtɔɣ biɛribiɛri zaŋ kpa o polo maa, biɛhi biɛribiɛri zaŋ kpa o polo maa, ka m baŋ kaman di ku lan nani. Di zuɣu man niŋla nia Alhaji Hashim ni ti zaŋ Saida n-ti Alhaji Hashim. Dama yaa, dundɔŋ ŋɔ ni, dundɔŋ ŋɔ yi tuɣi nyoya Alhaji Hashim. A nya chinchin so Alhaji Hashim. Di nyɛla liiga zaŋ niŋ nyingoli ŋɔ ni Alhaji Hashim. Ti nyami di ŋuna. Dinzuɣu yaa, man nia ni nyɛ shɛli. Bom soli ka ti zaŋ a zaŋ ti Alhaji Hashim di naam maa yimi zuɣu maa Dama n di yɛn ʒe a nyaaŋa, di yi nyɛla doo maa di bela yiŋ ŋɔ, ka a zaŋd o kanna ka o puhiri ti, hal o kul ka shɛli tiri ti gba yaa. Ti naan na mali suhudoo, amaa o ka yiŋ ŋɔ, o bi koolira, a bi wumdi o damli. A ʒiya ka saha garita, ka a kul ʒiya. Ka n ti ku wum nyaanzubo Ni o bo paɣa silimiin tiŋ maa ka na ku doli. O bi wum li, ti ni wum li. M ma naa n-deei suhigu. O bi wum. M ma yi ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, man bi dihi li tabili. Yi mi ya ŋɔ nim yɛtɔɣa. N yɛri ma ninvuɣ so alahiʒi shim ŋɔ maa, man suhu bi gbaag o. Wummiya, Saida, nir ʒi n-yɛn bahi yoli ka baŋ. Naɣ so n-yɛla. Naɣ so m-baŋ yɛla. Ai, ma lala. Di ku tooi niŋ ka a yɛn bahi yoli ka baŋ. Naɣila so m-baŋ n-yɛla. Ai, kai. To ti ni mi ku ʒiya lihira lala yaa, ni a yi yira ka a tab sɔɣiri tura, dama a bi mi ni bɛ zuri a nyaaŋa, bɛ zuri a nyaaŋa. A ni ku ʒiya ŋɔ, ti ni zaŋ a di wahala shɛli Naawuni kɔŋko nuu, ka ti ti nya bin suŋ yɛli ni a gbaai li, ka a bi bɔri ni a gbaai li. Dali lana n-kuli bala maa, ti daa bi mi ti yɛn gbaai shɛm. N daa bɔhi a ba kawana laɣiri, o ti ma laɣiri ka n da kawana. A ba ka laɣiri, Naawuni yiko maa ti kuli ʒimi ka o kpɛna, ŋuna alahiʒi a shɛm. N ti bo tusa ata n-zaŋ ti ti, ka n chaŋ ti pirigi kawan kpalaŋ kabili na. A nya? A nya yɛtɔɣa ŋɔ maa ni chani shɛm maa yaa, amiliya nyɛla ʒinahigu bini. A nya amiliya ʒinahigu bini n-nyɛ li. Di tumi ka a chaŋ ti bo a suhu ni gbaai binshɛɣu. Hal o ni ti kur a suli gba, a bee nyara, amaa a ni chaŋ ti kpuɣi ninvuɣ so a suhu ni bi gbaai m-ba, di bee n-nani. A nya di bee n-chaŋ shɛli ka n yina ka bɛ yɛn niŋ taɣirila dabba m-ba maa. Wumma, wumma, ka lala, ka lala, wumma, fom ka wum. Amiliya nyɛla saawara gbaabu pɔi ka amiliya ti niŋ. Saawara dini ka o bi kuɣilira, o bi yɛra yɛtɔɣ shɛli kam, ka ti ni nya luɣ shɛli din maha n-yɛn zaŋ a kpɛhi nimaani ka a bi bɔra. M ba Naa Ndeeso yi yɛli ma ni o zaŋla paɣa kuna bee binshɛɣu, ma di bi waɣa bee o niŋla Ti bi yɛli ni o zaŋmi kuna. O bi zaŋ kuna wumma silimiin tiŋ ŋɔ maa ka o lee niŋ silimiin paɣa mi O yɛn zaŋmi kuna. O ni yɛn zaŋ o mi kuna di pala kaman dee ai. Ka bɛ yɛra, Bom doo, bom doo ka a ʒiya. Ka bɛ lan yɛn zaŋ a zaŋ ti ninvuɣ maŋli ŋɔ maa, di nyɛla kaman dee o yɛla bi nɛla nini gba. A ni yɛli, Wula bɛ yi kul yɛn yihi dabba, ka di alahiʒiba pahi dabba ni? Ɛɛn, to kul lihimi. O bi pahi dabba ni. Ai! Ka bɛ yɛn yihi a gɔhi na ka a je, ka fɔɔsira. Ɛɛn, Saida, zaŋ a suhu ti Naawuni ka ti zaŋ a zaŋ ti alahiʒi Hashim. Dinzuɣu a ba ni yɛli shɛm maa yaa. M ba n kanna, m bi yɛli ye, man ni yɛri shɛm maa, kum maa yɛn maŋ, n kanna. Man kul bɔ ni a wum la a ba ni yɛli shɛm ŋɔ, ya ka a chana? Labimina ti bahi wum a ba ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Saida! A bi wumda? O zaɣisiya. Labina! Chelo. Eh, tinshee kpaliba, o ni bɔri shɛli din ka o yɛn nya. O yɛn dihi ti vi. Ai, o ku tooi dihi ti vi. Ŋuni n-kuli ni di o vi. O ni saɣi. Ai, nyam o ni ti yɛli shɛm. To Naawuni beni. Ai, ti yɛrila ka di, ti chaŋla bola zuɣu ti, ma ti duɣi o mi. Pa bola zuɣu ka ti chaŋ. Man gba kuli bɔri ni n yi yaaŋa ʒili n gbaya zuɣu. Ka bɔ niŋ? Eh? Ma, ma, pa, pa tinim su o. O ka suhurilim, o ka suhuyurilim. Ŋun ka suhuyurilim. Ɛhɛn. Salamu alaikum. Gafara. Eh, gama wa alaikum salam. Kula yin nyo bina nyo la hal karto. Amaraba. Ba dede. Jima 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 isi jima. Na, yan be wa. Na. Abanim be wa. Ama be wa. Ti gbihira wa. To yan ku ya yɛn bini ŋɔ maa saɣimmi yaa kana ni yi zaŋ li wuhi a shee a bela zoli. Ka pumpɔŋ maa mi silimiingi ŋun nini neeya. Oh, ma, a di bi yooli di yoolimi. Din beni ŋɔ, a bi kpahindi li shee a ni ŋɔ. Chɛ yi saɣisi ka a niŋ kpe o a wumya silimiingi bini. M ma ka bihi maa ba? Bihi ayobu firi yi. Ti gbihira o. Alaafee ka n kana ŋɔ. N ni pun malila nia ni dali ni polo ka n di yɛn kana, ka yɛtɔɣ shɛli niŋ ka n yɛn yɛn kana. Yɛtɔɣ shɛli? Alaafee. Saida. M ma naa n-deei suhigu. Amii. A mi Braa Nazi, a min o yi wumdi tab damli bee? Wai, ti wumda. Biɛɣu na ʒi neei ka o bi boli ma. Tɔ! M ma ni yɛli maa ka taali n-nyɛ li. Yɛtɔɣ shɛli kam, yɛlimaŋli o ni chaŋ hal ni zuŋɔ, man min o, o ni daa tuui chaŋ ka di daa na so gba, man bi wumdi o damli. Daa maa gba di malila suhudamli, a be a nyɛvili ni, a ka a nyɛvili ni, n ku tooi Wula o na ʒi m-bol a? O bi boondi ma. Man ma mi di bi kpuɣi li ka di nyɛ taali, dama a ni ku beni O na ka ʒi n n-ku fom a bini ŋɔ maa ni? Aai, m mi mali li. Ɛhɛ, di zuɣu yaa din mi kaman taali shɛli domin a ni beni ka n kanna ka ti diri biɛhigu fiila la zuɣu. Amaa zuŋɔ daba ayi n gɔŋ wumdila yɛtɔɣ shɛŋa yɛlimaŋli ka di bi niŋ ma suhupiɛlli. Ni yɛtɔɣa bɔ? Ni o bola paɣa, ni silimiin paɣa ka o bo, ni ka bɛ mali bihi ata, ni ka o gɔŋ yɛri yɛtɔɣa yoya yoya tiri ma mini o ku lan nani. Lala ka n wum. So ka ya yɛn kana ti bɔha n-nya nya din tooi niŋ ka a mi li ka zɔri n suhi ni a yɛli ma, M ma, di zuɣu ka n yɛn suhi a ka gbaagi a gbali ni zom Naawuni, dindee ni nyɛla lala, m ma, nyin zom Naawuni, yi yɛli n yɛma Naawuni zuɣu. Ɛhɛin, ni din pahiri ayi, asibaasi ŋɔ nɔɔ m ba ni m-boli ma na ni bɛ yɛn zaŋ ma mi ti doo m ma. N zaŋ a ti doo. Ɛɛn, ka gba yɛri yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ni yɛri maa, ka dabiɛm gbaai ma ni. Di ku tooi niŋ. Kaman yɛri m banim ni alikauli din kul nyɛla alikauli. A mi mini ninvuɣ so ni tooi mali alikauli, ka ŋun sani ka di lan kani, ka nyin ʒiya m-mali o. Di beni, di ku tooi kani. Di lan yɛn ni di kani, sahiya. Di lan yɛn ni alikauli maa kani. A nya Naziru yaa? O na ʒi n-kɔɔli bini ŋɔ ni ka bɛ bɔhi a yɛtɔɣa. Hal yuŋ la, o saya ma ni o saɣi kundi na. Ni o mi ku malila o shili n-sa o ku paai ma, n yɛn lɔla amiliya. O ku yɛn bɔhi ma mi, Ka yaa na ʒi n-naɣi ma? Yaa yi kuli bi kana zuŋɔ, biɛɣuni a yɛn kamina. Di zuɣu a nya ya ŋɔ nim yaa, bɛ bi nyara ka yɛra. N shiri ku kpuɣi silimiin paɣa n-dɔɣi bihi ata ka bi yɛli ma ŋun ʒiya ŋɔ. Amaa saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, ni di yi fom o gba a ku nya o. Doo malila nimaani taam shɛli o ni fomdi maa. Amaa ni o bi booni a maa, di niŋ ma mi lahiʒibisi. Ma mi ni o booni a maa, a ni kanna yino maa na ʒi n-yɛli ma ni o bi boli a. N naan ku mi ni yɛn liri o shɛm. Di pa taali. Pahimi suɣulo. Yaa, suɣulo ka man yɛn pahi. Oi, o yiɣisi alikauli ŋɔ ŋuni o n-ku ma. O n-ku ma. N ku yiɣisi a mini o daalikauli. Ma, ma, a mi tinim, tinim ni kpalim be shɛm maa, yinim ni daa gbibi shɛm maa, tinim lan ka li. Di zuɣu ti ni ku yɛn niŋ shɛm nyɛla ka yi boli taba ka ti baŋ n-je ni n zaɣisi bɛ noli maa ka ʒiya guli ka di ti tom ba na. Ban tam n lala nyaaŋa maa. Di bi niŋ ŋɔ maa ŋuna naan di sahi. Yuŋ ŋɔ, di yi nyɛ shɛli ka nyin labina yaa. Tɔ, m ma naan di so. Yaɣi yaɣi. Yaɣi yaɣi. Ka wula wula yɛltɔɣa n-lee bala sɔɣu zaa ka jaŋgbari ŋɔ kpi n-do a gba ka yi ku che o sɔŋ lala hali yi bi lahi zɔri daɣiri Kɔlara ŋɔ ni ku kana n-gbahiri ninkura ni bihi ŋɔ maa, yinim bi zɔri daɣiri, yi ku tooi kpuɣi bahi ka zaŋ ma ni. Eh? Wula ka yi ku yɛn be yili ni ka daɣiri daɣiri ŋɔ tumdi ka yi bi mi yɛn niŋ shɛm? Gbaai kpuɣi bahi ha, kpuɣimi o labisa maa ni. N niŋ maa ni a wum ni yɛli maa, yaa gbaai kpuɣi bahi ha. N kpuɣi bo bahi? N saha n kpa ninkpara maa, a bi ne viɛnyɛla bee? A shiri bi ne. N kpuɣi bo bahi. Taɣi n yɛtɔɣa. A ku ka a ku kpuɣi n ku tooi tima bia a ku kpuɣi ba maŋmaŋ ni tooi kpuɣi bee a bi mi. N tiɛha a bi baŋ ŋun yɛri bala bee o? Eh? Yaa bi baŋ ma bee o? Mani m-bala, mani. N ŋɔ yaa. Yaa chɛ nyama, a ku kpuɣi yaa nyin chɛma di saha chɛma. N ŋɔ yaa chɛma di saha. Maa ni leei Chɛma maa ku kpuɣi chɛ chɛm ti shini. Ihi lee n teegami, ya maa ni leei ninkurigu. Bebo, mani zuɣu ka m mali ti zɔbihi gbahi boli ba ka bɛ ti kpahi. Bo. Please n kanna. Nyama, chɛma di saha ya. Nyam sɔhi zaa jɛŋgbari ŋɔ ni ku kpi n-do kpe. Ka n ku n za ku garitimi ka nya o, ka yɛn yɛn ŋɔ so kuli ni niŋ hankali. N niriba ata binkɔbiri ata ŋɔ puuni so kuli ni mali ninsal hankali n ni kpuɣ o ka yi ti kpuɣ. Ka wula wula ka yɛn yɛli? A ku chɛ ka n yɛli ka daa nyin bi nya o. Ka ba ni nyɛ ninkura ni gbaali ni zaŋ gbaagi a nɛma di ku nyɔni. To dim suɣili kpuɣim o, kpuɣim o yi nti labi, kpuɣim o bahi sambani. Zaŋ o bahi, zaŋ o, zaŋ o labisa. Chɛ o doya lala, niriba yi nya ba n tun ya. Gbaai kpuɣ o, kpuɣ o yi nti labi, dim suɣili o. Please. N ŋɔya zanima, to a nya yi Tamale dabba ni niŋdi ka ti yɛra ka bɛ ni ti turila dabba maa, ka n ku kpuɣi jɛŋgbarigu ŋɔ maa ti labi. Ka a yoli ka di bukaata nyɛ dini? Ka a yoli bukaata ka di nyɛ dini? Bɛ a bi nya ni mali shili. Man kuli n fiɛbi yina ŋɔ maa n-ti kpuɣi jɛŋgbariga ka a zaŋ yoli zani tooni. Ka lee leei sista, sista Akos ka n lee eh burɔ yaɣu bee wula? Ai, jɛmaŋli ni yɛlimi m bi n suhu bi va gɔligu maa, Ebola gba ni tooi gbaagi a. Jɛma, a ni mali shili maa nyin chama. Oi, la ilaha illallah, m puhiri yili ŋɔ, yili ŋɔ nima. To, man kuli ʒimi ka lihiri ya. Din lee zabiri ma, o ni kpi n-do so dundoli ni. Tiŋkpaŋ paɣa, tiŋkpaŋ paɣa ŋun ŋun gba hali jɛŋgbarisi ŋɔ n-nyɛ ba waachim, o waachim. Hey, nyama! Eh, disco matata, yimna, yimna. Wa, tiŋbɔbili yaaŋa. Doli ninkpara, bɔɣa daŋ yi bɔri n dundoli ni la. Paɣa ni wali bala o yimna. Yimna. Ka daa nyɛ ŋun ŋɔya yimna n je bi bɔri a saha yimna n ku su duu yili bibihi maa ka o ku yɛn yili ka waligu maa ti puhi o ka ee yɛtɔɣ shɛli maa. Nyɛma garima la yaa ka gbuni ka n daa damsi n pani ka a nyɛma ʒima. N ŋɔya man bi bɔri gbuni dambu yɛtɔɣa a bi nyɛ jɛŋgbarigu ŋɔ sɔhi zaa a bi nyɛ o ni kpi n-do a dundoli ŋɔ ni sɔhi zaa a bi nyɛ o ka bi ba. Ai, a yɛla n kuma lari. Man bi mi ni a dihi ma jɛŋgbarigu ka siɣiri bi yɛli. Doo mini paɣa ŋun kpuɣiri binkpiŋ. Oi. Ai, ka lahi ma ni ku be n duu maa ni maa din viɛli bi simsi ma. N yi ti kuli ba jɛŋgbari kpiŋ zuɣu ka a boli ma. Ka daa o ni do a dundoli ŋɔ shɛm o ku tooi ti a doo o ni lihiri sokam dundoli maa ŋun dundoli ka o miri. N tiɛha bia ŋɔ maa di kpa binshɛɣu ka o niŋ o ni pun vahi bɔbisi n ku vooi bɔbisi maa yina ka o yɛn vala kuli taɣi tiŋ la n yina ti gabira zaŋ o yi n-ti labi. Jɛŋgbari ŋuni n zaŋ o yi n-ti labi maa n ku o. M po Naawuni a bi zaŋ jɛŋgbari ŋɔ labi a ku lan kpɛna n duu a lahi kpe n yɛla ni yili ŋɔ ni wahi ka a baŋ kpuɣim o yi n-ti labi. To n bi diɛmda Naawuni zuŋɔ yi bi bu bu bia ŋɔ ku baŋ kpuɣim o yi n-ti ka daa n-ku tooi tima a kpee n-nyɛ ma eh a kpee n-nyɛ ma to di kpuɣi jɛŋgbarigu maa yi ka a nya binshɛɣu ni yɛn niŋ ni bi haya a duu ŋɔ ti so shee kpee n-nyɛ ma m ba bihi di kpuɣi o yi ka a nya Bɔba, yom ka kpuɣi yi. Yom ka kpuɣi yi. Jɛŋgbari ŋun kpuɣi mini simpa yina din lee mali wahala. Laa ka n shini ba ka bɛ ku be yili ŋɔ n-niŋdi maa, to yom ka a kpuɣ o. To kpuɣim o yi nti labi. A bi zɔri daɣiri, man zɔri daɣiri. Bɔɣa lan zaŋ o tiriti m nyee polo la, zaŋ o chaŋ. Chaba, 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 chaba. Di pa taali. O ni ku je niŋbu maa, a bi nya o ni chani bini ŋun gbali gona be kabiri ŋɔ. Duuma Naawuni su o yiko. Salamu alaikum. Gafara, gafara. Wula n tiɛha bin kpɛŋ kpi duu ŋɔ ni yɔ. Yaɣa bin kpɛŋ ŋɔ yaa kpitɔm bi bahi jɛŋgbara tim. Ai. Ŋɔ maa di mi nyɔm maa di nyɔm maa lan lan yaɣa. Ai bɛ ni niŋ tulaale A bi vi viɛha ŋmana ni nyɛ di ti nyɛ bini n kpi. Tulaale kaman naɣ ku niŋ ka di nyɔ fuum gba. Kai. Mini ti yɛla yɛtɔɣ shɛli ya. O yɛn nyɔ nir duu ŋɔ. Kai, di ŋmanila nyini nyini n-nyɔ lala maa. Kai, ka chɛ nyɔ maa yiri a polo maa na pam. Ka nyɔ m-bo m-bala kaman buɣim Ban mi ku sula kom n-nyɛ m niŋ puura ni tulaalenima zaa. Ka daa na niŋla puura ka di be shɛm maa. Ai, bɛ a dimdi maa, nyin ŋun yɛn. Ka, ka, Kai. Nyama din miriti na, din A miriti mini duu na. ka kpɛna nir sani ka ti ku lan kpɛna ni a ti kpiligi m puuni pahi. Nya, nya, Ba yi nya, la liiga maa, nya, tulim m-bala. nya. Ha, pa. Kai! Naawuni zuɣu nyini n-nyoli maa. La ilaha illallah. Kai! Muhammadu Rasulullah. Yom bole bala. N ku to n ku lan mira, ku mira. Ku mira. Naawuni zuɣu nyini n-nyoli lala maa. Ka nyɛla ka a yɛn yɛli M mi la bin kpi. Ka lan yɛn di pun nyɔ bi bɛ zuŋɔ. Din ma, a ni yɛri maa zaa, a yɛri li mi niŋdi ma, n je lala. Kai! La ilaha illallah. Zom Naawuni, n nyɔhi ma ma ka a. Paɣa n-ti nyɔ ka ban tibu maa. Oh, mari bi tuna yi hali a bi lahi A zuŋɔ a fesa laati, a zuŋɔ a zuŋɔ fesa laati. Miri ka a lan kpɛna n duu ma hali gba man ku lan kpɛna kpɛ ŋɔ. Wai, n ku lan kpɛna ya. N ku nyɔ ŋɔ a zaŋ a Ban ba kpɛna ŋɔ gba a yɛn yi gba, ba daa ti bi lan kpɛna ma. O, m ba n kpɛ man sani, ka di lee wuhi ni m bo yiŋ ka m be ŋɔ. Din marita na, din marita ma na. A nyom maa vihi maa maŋa. Kai! More than jangbar kpiɔŋ. Zom Naawuni. A nyɔ luɣ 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 pam ka Zom Naawuni. Saba ban jɛla Ka lala. N ŋɔya yɛn kpe n mina sunsuuni la a biri ku tooi niŋ. Yuŋ bala ma di yiri ka Man sabita nyuŋ la n ku niŋ la. A bi lihi ma viɛnyɛla lihi mini bindoo lihi mini nɛma voya wuhi ni N ŋɔya n ku duɣi ko biɛɣu ni n ku duɣi shinshɛli bindi ni. Chama. N sula kom asiba n su kom juŋ. To vi a mi vihi maa maŋa vihi maa maŋa. Di gbaɣiri ban jɛma. Hali di kuli niŋ zuŋɔ maa ku gba ka a kuli bila niŋdi ka taali. Hali gunibu tatariga a bɛ nya. Pala so ku chɛ ka N je n je n je hey. Chɛ a ni maa zom Naawuni chɛ a ni maa zom Naawuni chɛ ka ni maa. N ŋɔya. A niŋ ma lala a ni ku ma. Sun kom maa. M mini a naɣ tab pam Niŋ kom maa n kpaai chɛ a maa ni maa. N ŋɔya n jɛla n jɛla. Ka nyama di gbahi di gbahi ma. Chama nyini cha cha n yi chama ka niŋ ma chama kuma jangbar pɔŋ pɔŋ na kai o ya ti tuma la naawuna ti tamna taali bɔhi n lee tum doo yili bɔhi n ti bɛ ŋɔ abba kuli nyɛm ʒi shɛli ŋmani pama gba tɔbu zaa kpalim na ti tamla n sani kuli ni zaŋ so ti Naawuni ka lee kuli n garo doya Naawuni ka a niŋ ku niŋ a tuuba ni bini ŋɔ nyɛbu ŋɔ o n Duuma Naawuni Naawuni taɣi yi dini ŋɔ hali. Biɛɣuni chiyaama di bi viɛla biɛɣuni chiyaama di bi viɛla Wa Naawuni sani bɔhi niriba yɛltɔɣa. M mi sheeje, m mini daan duuri wa mini naŋgban kpiŋ nyin kpima lana, naŋgban poonfilana mina. Ti yi daŋ ka yoma, di ni chɛ a ni bɔha maa, di nyɛla di yɛn pili a mi, ka n daŋ sɔŋ sɔɣu ŋɔ sɔŋ, ka zaŋ a chaŋ afa yiŋa, lala ka a ti kaandi ma yɛla. N zaŋ ma chaŋ afa yiŋa? A bi mali ma chani baɣa yiŋa, afa yiŋ ka a mali ma chana? A bi mali ma n-chani baɣa yiŋa, afa yiŋa ka a mali ma chana? Zaŋ ma chaŋ limam yiŋa, zaŋ ma n-chaŋ ni a yim yiŋa. So n-yɛ yoli, so n-yɛ yoli. Mani, wato mani n-nyɛ daɣiri lana, mani n-nyɛ jɛŋgbariga. Ai! Tɔbu maa zuɣu kaman kana maa ka a ku ti tuhiri tɔbu ŋɔ. Tɔbu maa zuɣu ka kana n-ʒiɛla kpe ŋɔ ni so yili m-bi kpe bipuɣiŋ ŋɔ ya. A nya zuŋɔ yaa, eh? Zuŋɔ final world war n-yɛn tuhi yili ŋɔ dundɔŋ ni. N kanna, n kanna. War n-yɛn tuhi ka di nyɛla m mila di yɛla bee? A mi di yɛla bee a ʒi di yɛla? Di yɛn tuhimi zuŋɔ, di yɛn tuhila biɛɣuni. A zaŋ a taali n-kpe a fanima n-ko paɣisarili ti kuna yili ŋɔ ka ka kuriga maa, ka ŋme binshɛɣu din yɛn niŋ ka do yua ka chɛ a kpe hal ka do ti yɛn ni mali ŋɔ ni nyɔla jɛŋgbarigu. M-biɛli, a yi o biɛli, o biɛli bee o kani? O kani. Ihi, chɛ a ni bɔhi a biɛli ni a niŋla bɛ ŋɔ. Doo maa yɛlila, Man ŋun ʒiya ŋɔ ni nyɔla jɛŋgbari kpiɔŋ. Domin ŋɔ ku nya a zuɣu ka ti yɛli ma ŋɔ maa o ni nyola jɛŋgbari kpiɔŋ, ka n daa pun bi nyo jɛŋgbari kpiɔŋ. Hal di yi daa nyɛla nan tari pɔŋ gba ka o nyo, di naan so ni jɛŋgbarigu ŋɔ. Ni bo, o daa nyola bo? N-jɛn kami. Di ka a niŋ ŋun ka a lɛra, ka di bi niŋ o tɛha. N bi yɛn niŋ di bi yɛn niŋ di bo maa, amaa chɛ a ni yɛn ni bɔri shɛli. Aai, paɣa sulo, chɛ a ni yɛn ni bɔri shɛli, chɛ a ni yɛn ni bɔri shɛli. N-ŋɔ, ihi. Maa bɔri ma Yɛlima, ni yɛlima, yɛlima. yɛlima, yɛlima. A nya yaa, din ti kana ŋɔ maa, a vihirila a maŋ viɛnyɛla. Ka chɛ a nya a yɛli ni a nyola jɛŋgbarigu ŋɔ maa. To man duu lan bi yɛli li dahim gaŋ gba kaman wum. Man bi wum o, man bi mi ni o yɛli o yɛla a lala yɛtɔɣa. Di ti nyɛla o yɛlimi ni a nyo jɛŋgbarigu ŋuna, din ŋuna nyin vihim a maŋ viɛnyɛla ka taali ka yɛli. Nyin mi ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu, nyin ka o nya, nyin ka o nya. M biɛli, To naa vamda, deei su. vamda. Naa deei su. A luhi. N ku tooi va, n ku tooi va, yɛn wum ma ma. Wai wai! Famiya ma! Famiya ma! Wai wai! Wai! Deei sɔɣu. Ma wula deei yuma! Wula Nyɛ deei ma, yuma! nyɛ ma. Wai! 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 Ai! Famiya ma bai! Nyɛ ma ŋɔ. Wai! Wai! Nyɛ ma ŋɔ. Wai! Nyɛ ma, nyɛ ma, nyɛ ma. Bindirima! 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 O yɛn kpɛ doo ni ka o ni biɛra o yi dani o ku baŋ ni buribu o ka du kpɛm a nyɛ nyɛma binshaɣu kam yi kula niŋ eh kpa maa mini ka lahabali maa paama jɛla n na bala jɛla n na bala a nya Maa doo kam na ti deeri doo ni kpɛri ka chɛrim. Nyɛi maa sokam bɔri nyɛi maa o m beni chaɣ o baŋ ni nyɛi maa sokam bɔri li mi ehe nyɛ nyɛi nyɛi. A buma a mi ni kuli a kula nyɛ duu ŋɔ ni n-kpe n yɛn yɛl a yɛlimaŋli ka di gbuba. Ti pala ni kuna maa, n kuli mina ni n kɔŋko ti naɣi doo maa doya. Yi shɛba beni yi ni kuli ʒini duɣi lala maa, ka nyɔhi maa kpe ya kpiŋ maa, yi ku su kom laa ka a yɛn zaŋ kpe doo maa sani nti nyo ka yɛn ni mani n-chɛ a nyo, mani n-yɛ o ni o yɛli ma ni a nyo jɛŋgbariga, a mi yuŋ kom subu. Yi ku ti kpe nim ŋɔ jilima nimaani mi zaa, dabba ŋɔ gɔrimi kpari ni polo, ka n yɛn yɛl a yɛlimaŋli ka di gbuba, ka a boli a tizɔro na ka yi ti bahi buma. Naa ni taai n duu lahi ŋuna. We don't use bad words. We don't use the language. We don't curse people in our discussion. If something is wrong, we always think positively. Something positive. And when you do business with them, they say, mashallah, you know, you can trust the Muslim. Because we show them Saida. Saida. Wula. Ko ka yula. Eh? Saida Naawuni so bɔ m-bala. Eh? Yulima Saida. Nyini ka m bɔri ni n di a n fiila biɛla ka naan yi. Maya. Saida. N wumda. Ka wula ka a be shɛm maa? Yulima n zaŋ suhupiɛlli yɛtɔɣa bee suhupiɛlli yina ni nti di a fiila. Eh? Ka n diri a fiila ka a ku niŋ a ninni polo ŋ-ŋɔ, wula ka a yɛri lala? Eh? Saida, wula? Ka bɔ niŋ? Naawuni zuɣu a bi chaŋ n-niŋ suhupiɛlli. N ni yina ni suhupiɛlli shɛli ŋɔ, a chaŋ ka n suhupiɛlli maa yɛn barigi ka chɛ ma. Eh? Saida. Paɣa soli a ni mali yɛtɔɣa a yɛrimi a bi booni wula ka a ku yɛn booni n yuli lala wula? Bole muɣisa. Saida. Bole muɣisa ka a zaŋ ma lɛbi TV lihira. Eh? Dabisi shɛli ti ni kuli lu amiliya ŋɔ hali ti paai ti taai ni zuŋɔ. Naawuni zuɣu a bi chɛ ka n niŋ suhupiɛlli. N yi ku kpuɣi suhupiɛlli maa tuhir a soli na, a niŋdi a nini polo ka suhupiɛlli maa barigi. Ka a chɛ a ni labi n yiŋa, a ni mali paɣa ka o bi tir a suhudooya, a ka tom n-kulisi o yiŋa, a bi chɛ ka o be a kɔbili ni n-dariti a suhi. To chɛ a ni baŋ saya, ti yurilim shɛli man ni mali tira maa di ku tooi niŋ ka n kari ni a kuli. Man di yi niŋ ka n yi leei bi bɔra, n naan ku lo amiliya maa ka di kuna. To di zuɣu ti ma suhupiɛlli maa ya, eh, Saida, ti ma suhupiɛlli maa ya. A ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, a gabiri ma m ma. Saha shɛli kam man dirila fiila shɛli din mi bi kpɛri a tibili ni. Ɛhɛn, man mi na na ʒinʒini ka man yɛra yɛn bɔra ni. Ma saha shɛli man yɛra man suhu kuli bi gbaaga ka dira fiila shɛŋa di mi ŋmanila a tamdi li mi. Yaa amiliya nyɛla ʒinahigu bini, forever and ever bini n-nyɛ amiliya. So di bi tu ni a chaŋ ti pii ninvuɣ so a suhu ni bi gbaagi. Ka be o yiŋa ka chani niŋdi ninvuɣ yolim, bee ka biɛɣu bi neei ka a yina ka bɛ kaandi a dabba, ma biɛɣu kam n-yɛra li. Di zuɣu ni bia daa suhi a kariti ma min kulisi n yiŋa. Ɛhii. Saida, yuli ma zom ti Duuma ni Naawuni yurilim pam ka m mali tira maa. Yuli ni ku pun shɛli a daamili ŋɔ bee ti daamili ŋɔ maa zuɣu. Yuli ninvuɣ timsa ban daa kana ti daamili ŋɔ maa di kɔŋko doli tuya ni a ni ku kuna yini ŋɔ maa ka a saɣi ti ma ni bɔri shɛm. Wuhima yurilim ni nyɛ amiliya shɛli, amiliya puni shɛm. Tim ma suhudoo. Yuli maa, amiliya maa ni lu hal nti taai ni zuŋɔ. Naawuni zuɣu a ni kuli na yuli maa kpanjɔɣu din kuli ʒiya shɛm lala ka di ʒiya. Di mali ma suhu bɔhigu pam. Biɛhi shɛli a ni zaŋ be ŋɔ maa ni yɛn ni di niŋ ma nyaɣisim, m mali ʒiri. Yurilim mi n-nyɛ amiliya maa. M mi zaŋdi li yurilim maa dira. To a ni kuli niŋ ma shɛm ŋɔ maa zaasa, di yi niŋ ka yiŋ yi paai gba ka a kpɛna ti wuhi ma yurilim Naawuni zuɣu kaman bee wula? Yɛli ma shɛli. A nya kpanjɔɣu ŋɔ maa din ku guri zaya ŋɔ, dahin shɛli kam ka di yɛn gurigi, ka mali lahibali shɛli ka di na. Kai Saida, n yi sirina nyɛri amiliya nima, n na ʒi n-nya amiliya shɛli ni luŋ maa. Yiŋ maa be wula? Oi, alaafee. Oi, n doo. A takura. Ka wula bala? Sɔaba. Oi, a mi ni kpɛna ka ka kuli be ka di n kali alaafee maa. Ai, man di chɛ biɛla gba niŋdi bɔha gba. Yɛma ŋuna n niŋgbuna duɣiya pam. Ɛɛh, bɔ lee chɛ ka n niŋgbuna duɣi? To n A wumda. kana ti lihi m mini paɣaba ŋɔ maa yɛtɔɣa. Woo, wei, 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 wei. Bɛ dariti n suhu pam. Ɛɛh, domin biɛhi kuli ni di di ku pa ŋɔ naɣila ŋɔ di pa ŋun bɔŋɔ yina ti tahira ni bɛ niŋla saɣiri sɔŋɔ dundoli ni naɣila ŋun bɔŋɔ yina n-ti yɛri yɛla ni di be ka bɛ kpaala saɣiri sɔŋɔ ka biɛɣu ni ŋun bɔŋɔ ni ya hali ka di ti paai ka bɛ kpalim malila bin kpima labiri taba biɛɣu a to kuli ne ka so ne biɛɣu yɛra ni ee no kpiɔŋ m-be o dee o ʒe bahiga ni ka so ne biɛɣu yɛra ni Jɛŋgbari kpiɔŋ ka bɛ zaŋ na ti deei nti sɔŋ o dundoli ni. Yɛla maa yaɣiya. Tɔ! Ka n kul niŋ n kul lihiri ba surum nti bi mi yɛtɔɣa maa ni yɛn gbaai li shɛm. Domin bɛ lahi baŋ a mi walijira sani ka yɛtɔɣa maa yi sunsuuni lan ŋɔ amiliya shee bi mini Naawuni. Di zuɣu amiliya ŋɔ maa ŋuna n tiɛha n kuli bi dii m bi wum o nyaɣisim domin bɛ dari n suhu hali suhula la n kani. Di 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 Atakura man man ni ku nyɛ li shɛm shɛhi zaŋla suɣulo ni kpahimbu To di pa taali. Ŋɔ maa zaaha kaman daa pun di bi tu ni yɛlli paai nira ka a lan teeri o yɛtɔɣ shɛŋa. A daa bali ba zaɣ kɔɣa m-bɔŋɔ, zaɣ jia m-bɔŋɔ, zaɣ siɣisinli m-bɔŋɔ. Di daa naan sɔŋ ti. Amaa a ni kpuɣi ba zaɣ kunduna kunduna ŋɔ maa, bɔɣigbula noli maa, di babu ka bɛ yɛn ba tab ŋɔ maa. Di naɣ pa lala, bɛ ni bahi a yoli. Dama bɛ zaa mali nimdi gari. To a yɛn nyami ka di so. Amaa bɛ zaa ni saɣisi ka bɛ a ni kul nya ba maa bɛ ku ban mi n-ku chani ka so yɛn ni a kpaŋ a maŋ pam ka a nyɛ mini ni leei duɣi. Woi, ni ŋun di nyama, to di fitina n-nyamiya bɛ yi ti zabiri ka yɛn kpe bɛ sunsuuni gooi ba. N jira ŋɔ zaa yɛn bimi, m puluɣa ŋɔ zaa, domi ŋun ku guhi o kpee nyahili, Naawuni zuɣu o ŋmɛya di ŋmanila simiti kpalaŋ ka bɛ pii laba. To di pa taali, a nya ti ni ku yɛn niŋ shɛm bee man ni ku yɛn zaŋ n hankali shɛli zaŋ ti a. To shee a ni yirina ŋɔ a bi yɛli ba ni a kanna kpe bee? Pa, man ku lan saɣi hal man yɛri bia ni ka bɛ kanna ni ʒini di zuɣu. To di pa taali, ku sɔɣi kpe duu nti ku fo m-beni. To. A ni ti ku wum din damdi dundɔŋ maa ni, nyin vɔbisim na n-yi nya ŋun lee bala. Ŋun lee damdi dundɔŋ maa ni, a ni nya ŋun bɔri la a vuri maa. Nyin dee yi niŋ la, a ni baŋ, a ni nya, a zaŋ la a kpahimbu maa, a ni nya, a ni baŋ ninvuɣ so ŋun tumdi lala tuma maa. Dama a yi laɣim ba na, n-ŋɔ a yi laɣim ba na ti bɔhi ba. Ʒiri maa yaɣiya, a ti yɛn bɔhim ŋɔ, pun yiɣi lɛbigi ka ŋɔ bɛ ŋmaai tiitanima. A ku shini o kpaa sɔŋ ka a ku tɔhi yina vaama. A bɔra ka a ku kuhi pam ka niriba laɣim. Bee di nyɛ so n-ku yina gba ni o bo o kpee vuri a nimbansi ni. To zaŋla a kpahimbu maa ti tib ti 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 a ni nya ka ti zaa tib a mahi. Oi! Oi! Sɔɣiba. Bɛ paɣiba ayi maa ni daa beni, bɛ laa n-daa nyɛ li. N di daa ka laa ŋuna. Ŋumbɔŋɔ maa n-ku kpɛna ka di dii ŋmanila talinsi by-election. To ban ni tooi ban ni tooi bɔri ni bɛ naai noli m-bɔri ni bɛ yɛli ŋun ni ŋun noli kana ŋɔ maa sani, ka ban beni maa pun zaŋ bɛ noli naai taba ni a kari ŋumbala maa. Ai! Paɣa yaa! Paɣa biŋkɔnsi di yaɣiya. Ban ni tooi kuli laɣim n-ku niŋ alaayansi bahi. M ban ti ban niŋ lala ŋɔ yaa, zaa ka ni ku chani ŋɔ di naan fɔhi. M mi ni so na ku beni, n ku yɛn kpɛla duu. A ni ku yɛli ma zuŋɔ ni pilli. To ku kpahimmi la a zaŋ chaŋ. Ɛɛn, ni pilli zuŋɔ. Oi! Ka chɛ n yi kpɛrila ha. Naawuni zuɣu di nyɛ niŋgbun duɣili. Man ku mi ni n ʒim ŋuna. Yɛla ŋɔ yi ku nyɛ dooshee shee m-bola ʒim ka bɛ labi kpɛhi ma. N ʒim ŋɔ maa ŋɔ bɛ damli ka di gbirigi zaa n-saɣim. Ka Naawuni gum di ti. bi so ni gbali ni bɔɣu gba. Ai! Naawuni gum ti. Hmm, chɛra. Di zuɣu yaa. Eh, zaŋ laa kpahimbu maa yaa. Di nyɛ shɛli kam ni taala. N ku ʒimi ka di kɔŋ ti mali yaa di chaɣi n dolisi na pɔha. Di pa taali. To mi pɔhɔ maa di mali di mali anfaani. Di pa taali. Di pa taali. Domi a ni tim a hankali shɛli ŋɔ maa bɛ yɛn ni bɔbi o n-nyɛ yɛm. Dolli ka Yaɣa n-di yɛn nyɛli. Dolli ka a nya. N puhiya pam. Di zuɣu di nyɛ shɛli kam ti Ka di ti niŋ buraaku goli maa. A ni na kuli deei shɛli ŋɔ yaa, din ka yɛn chaŋ ti lihiri nini ka ti nya. Ni a niŋ a bahi. Ami ami. N waa pun yɛn ni maa. Ami ami. A ni ku yɛn ni ti di yɛli zuɣu. A ni ʒiya ŋɔ ku dɔni ŋɔ ka yino dɔni ŋɔ ka yino dɔni ŋɔ. So yi be ŋɔ ka so be ŋɔ bɛ nyaandoya. Chim bɛ naan dari a gili la. So a ni decide shɛm nyɛmi ti ni. ti pa diri amiliya fiila. Maa mi mani, saha shɛli kam man yi pun yɛr a mi, ka a yɛri ma ni n sɔhiri pam ni m bɔri amiliya. Aai, ma ka ti lahi yɛn ni ti di ma amiliya fiila. Ma maa ŋuna ma ni pun bɔri shɛm m-bala. Ka a ku paɣa ka bɔri amiliya yɛltɔɣa. Kaman bee a find out about leefe kahibu ni nyɛ shɛm. Aai, maa mi ti ŋuna tini tini di ʒiri yɛltɔɣa so mi ni bɔri shɛm bɔri ni a lihi nya best chinchin shɛŋa nini ni ku tiɣi n ku nya latest ones. Hey! Bee wula? Rana Zim, di ti lan chɛ ka n kala binyɛr shɛŋa ka a suhu biigi o. Bee ni yɛli a lihi maa bee yaa di lan kali pam ti yaɣi a cut your coat according to your size. M mi naan tooi niŋ li so. Di zuɣu man yɛn chaŋmi nti chuusi 6 million dini maa. Six? 6 million. Six? Ok, 600. A di na bi understand, ooh, 600. Eh. Ghana cedi. Eh. Yaya neeya. Kai? Hello. Hello. Yeah, Saida. Kaola. Ai, ni so n-yiɣisi n so call a mi je a line so bi go yuli true ka ti go yuli true ka a bi kpuɣira. Eh, m paana. Accra bee ya ŋɔ? Tamale ka m be ŋɔ, m be duu m paana. Asiba ŋɔ ka n ku paana. Yuŋ maa ka n so shee na ka yiɣisi asiba ŋɔ from Accra to Tamale. Yuŋ la zom Naawuni di yɔhim ma, di chɛ ka n di wahala kana yiŋ ka a kani. Eh, m beni ye, m paana. Ok, n kanna pumpɔŋɔ. N kanna. Ya n kanna, di saɣiya n kanna.